Rong inkoyarat kachiki prong palam ingtia rong health and wellness center along raratum dowai imuta longponpil. Bangtrok sirke brahini arisonim sotu BJP ajakong kapathedun. Koilamati PHA chokamaratum kaboha ahem kahenu ningkaning koiraner kep plengter pita kaselam jialam avi. Cardom pinikarbing no life prime tama birta longpen nilisami juli bepi lapen pini kechengsi na lito maphan na kiwan pe birta laki palam ingti health and wellness center kaparlopon kado kawi rong inkoiraisi sosedo bonta kelang charia bang kavya joksi si kelang hormu lapen dovai anta nang palele detlo. Palam ingti health and wellness center kaparlo jasemet palam ingti rong pendanglok kado kawi pen rong inkoiraisi sosedo. Lapuan ki ongdum arong arara tuma phansi labangso health and wellness center panong piponlo. Laswa teng pensi ahok pet keso kyun e kachilanga warsai longvek nang jia potlo. Bonta doktor lapen chokamara tuma phan kapanong pipona hemta kahinu thupuan pinlo. Lasonsi keso kelang I ajaton setame penangan kahinu si thekdamlo. Cheklojon pli sose ang songpen dowai nang kepali kavi penajok raratum penangan kesung cecak nang rentilo. Halapu corona arpu ke dokok penajok Dr. Lokhya Bora bangke asai cebangon edetlo. Bon setame MPW lapen asa supervisor atumke amithang asai ceklempon berang japor loposi raratum cethan renti. Anparta chokidar kavi penajok ta penangan hormo horta jasemet fan lapen tebulanta inhupon laplo. Silang sorap angkang kia long ditum dagmi medical sub center palam ki medical sub center dolo tapi ladak ke dulong pustamini litum pini anta dak litum ki cingthura war saya wi igedlo taramne cingthura war saya wi ajo ni ki kumuti hin pustamini litum pini anta chini dun de ra ni masi kumuti tami anutin tami adesiti ki seng thuya phan Cethan ponme health and wellness center along pulote kenang sot se kilang avarsai dovek nangji lapen osomara toma phan se kilang avarsai dovek nangji anparta non communicable diseases including free essential drugs and diagnostic kipi avarsai setame pipon vek nangji athema Bharat Sarkar Ministry of Health and Welfare pen non hejong Ayushman Bharat scheme ingpu pondet penapi medical asai kamatum pen an sosesi RD pipon vek nangji osomar aogapran Suwarlo akiso pendanglok penang anakiso ke National Health Mission atengsi ladak setami longdun bek nang jepotlo. Bonta labangso health and wellness center along kemesen ki jonalang kawe lapen se kachelang ramatuma phan ki bijadim kawe sonsi thekdamlong. Train phai hini arni karbianglong life pen kahomri damahut rongbe rong thak thek muchot polling station amai phu lapen chunbang roha ingti lapen SK rongphar anparta penangan rong asar pen danglok SGB atum palam ingtia rong health and wellness center along kisung ke boya puthak nang pachini don rentilo anparta inut phangchohem ahimepi labangso health and wellness center along kachongda dunwer abang phisitami non anta abainong chilong lelang Lasila hai hui angton pen alamo RD GPC tong sekot labangso health and wellness center along anso se kelang charidun ke mesenja phanpura akimi managing committee keseng ponjia phanta nang pachini dun rinti denarong pen bikrom teron karbianglong live Phuloni constituency kaparlo Salawar Langteng Pathua Klamalong BJP Kangdang Amai Kangni Ahut APHLC ASGC lapen Congress asongpen Pangrum pet Bangtrok sirkepra hini arisonim suatum BJP Pidong Amiralong Kapapudun Mayalong MEC Dorsing Ronghang ke Jaya Tengke BJP Sarkar ke Hai Bomlang Lasi Salawar Araraphan Ansu se kapaching thur lapen kapaklar pon jiaphan Hemsu Pipon EG lapen towar setami kaselam patang pon labjipu lamchak chipi ponse riso nimsoatum nangkachuning riduna tengpen riso nimsoatum kachingrum jia hem mate committee hall setami CAM along nanghang pidam poposi lamchak chipika So
kalmalo bangke ilitum election hello akithena ya kamlo chutuki chupijo ya pan inglo rit keklem thoi rit keklem atum sitame jisik sidang nangko sonda taksi election nang lilu pludante det kecari labang so ajakong komat ari deng si PCB jima labang so puthak ke bake kamatha anutin korte hiru takenan so Halapu EM Amar Singh Tiso ki jaya tengke biruta kimi kivan piarong tin arong setami kove arong lapen ohom birik arong nangron edji anparta agriculture pen ason tin aharmu longdun et nangji pulote farmer interest group mate FIG cheseng ponang pupusi than pare pon Lada Yudatum 72 or 92 labang so Yudatum akaprek aparti pen pini BJP lo nang ka ogdu athe BJP a sarkar wangde pen apike Karbi Anglong kadok awi sitame pinangan kacing thur kadok awi dolo la pen kiduk kelak arada phansi BJP dunge kaike da kardapi la pen kiduk kelak apum phan kaike ma koson si jakong kelong le rima lahaya kam kadok wi ke plan pinon gas pusene akijoy pen pipon lo sang pusene sikai si non COVID-19 ahut lo lapen ako non PM Phuloni pen dirjuna rongpi lapen langhin pen sarpang ring tigathar Karbi Anglong live Tangtenon malam su di hina mo phan biru tang tonic sana Humri dam ikha Dipu rong supialong kicheng sik mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers sakula dalong nanglitum anam ki jumpen blanket mate kachioma pik kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akula dalong kedam jia phan apor duredat pusitami matha ikri bangso akula dalong pen ke thon ke banabar sai sitami long ikji Lasi Humri Damikha, the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim Lake, Dipu Ronghelan, Don Bosco Higher Secondary School, Adu. Dihina mopi puthot birda arju thiglo nang lakha inkora pho nilip MSC constituency kaparlo koilamati ahawaralong kedo PHE achokamaratum kaboha ahem ningkan inkora nerkap kahinu plengdat aphita PHE asai kamatum chelangdunde Munen kipia langawar sai longdun chotpusi koilamati PHE along plembangphu thanuram kilingpen Karbi Anglong life kahumbrida mahut nangpachini do Chethan ponme koilamati ahawaralong kimisen kijunalang kawi penajok kisungatung dopiklang kimisen kijunalang abar sai kilong dun diara ratumki cholang dun prongpen chichak dun prongprang anchotlo lasi prabjin pen koilamati ahawar arong tin lapen arong tin atumta kimisen kijunalang abar sai kilong dun ejia phan prabjin pen PHE achokamaratum kidoa boha kikim ponthujia phan koilamati pen Samson inti Karbi Anglong live Khatkhati police station angkang Khatkhati towarpi kirika kurga sai kedenga hut Dimapur pen Guwahati rongsupia long an kacheleng ajo abasalong pen raki ahormu keneplong Akiropa jironali tuma phan apor kachipi pen birta nagilang donapot pini prime tame birta ke lapon sikang toniklo dome thakmi kurwang thu